Hello everyone, welcome back to my channel. Hi norok by Desha Malafika. Ang para phai mani do, who is a pro phai mani happen sung phai bla, pro sung phai mani ke. Bo to ani para phai balok suka, ke babu sung kusari, bo phai kai ko quarantine bondo holiday bo phai ke babu ke. Ang ko ekta Chinaro current hangai charge rockering ang kabang video mane kabang shoot khaina himko video khaina himase blog khaina niba blog khaina himase khai se malia battery sakri hinke ba te khai malia hinke chabuk jeng aro mui tongo baba song jengno rohona bagoi kaknong nok nai do jeng te sha aram na khai jok Kayan ti kay siya pukuro sekango je norok numa norok jani blog nai tong nai rok borok to norok to sekang os nubi nuk khnani sekang ni video aroma ni rok ke aboya takte kay siya pukuro je nuk ya rok thangi nai di ani channel tongo ani aroma shimia alpak rok monai di norok nuguman nai nai tong di do chaya kare ang nong natak funuk nai inke current rok phai ka mobile rok charge rikha charge ke battery pai tong ma bla block khai miang tong man ta ke block khai sinai ta je ko ekta pon nong na funuk sina amai to je usakang phai mani mia salcha ngone ki chu khai ka to kono mia sar current phai ma sari kungkha sari ko se phai mani ba current mobile rok charge ri teri te se je block khaina motor rok joto se mane tam hinai khai se malia ta সময় se lai thangke ba borote a সময় no firo gui tui khai man sinai ba ki ko ta bokhe funuk nai norong no je funuk mansak tini to jeng thanas nai tongkha angke thangna sakang phanoi ko ekta nong funuk sinai ta je funuk mansak funuk nai hini ko phai mani do ni ko ani camera sak hamte to angke camera bo hamte ya te sal bo tini satung kurei wati sewa tok sal ekdom morok mokjak ta sal ekdom mokjak ko baba khe je wachen rori toni mani abo rong no ri tongota kayang yong khe bokhe arom nai jal khiklai jiniyang go marke aro khokjago tetam sanai jiniyang simia alka jaga bo sikong ni dete pai mung tong tabung dino a hindi bike hindi mani hindi chikon mikon phan aba mani kamaya hini mani se kari kha to tam no sasinai ba heda chini to onek sakang ro mani khokjaboi ka baba ni bike ro khokjaka chen do mani aba sate sanong aro kun kok link sikri na di aro mani kok thamase ayang aba sate sajak ten kata heda ba kok sate kaisa kok sakete kaisa kok ongkhoro himani kwam tin ta ke yani sakang logo chen ro point to kama khanga ge school opori fru class 9 no ani first gold ni chena bo pai ri mani ma songana kamai thangka fru usake buja ko angma ba puro makeup suka iko adino ke haksal ba phunugui malia takhe ko abo kheti kisha ganai abo ke sakao angti ke chaloi tong ke angti ke chiniu bagane mane phaike no pukur alayota ke abo ke saka jogoi nong phunugui tongman tak yong jal khitar ke nong phunuk nai sebu mani sido oroke abes tong sido kone bidi chingeng bagan bang mase obo ching pukur paro khe abo khe buinita
hangke yang side ni chini ke bunyi chini yang go bagan bang masenai di ayang go ki khetorok dong ang no ikon hadi aba samani akoto dena khajan chini oro chama rajang ma babi nai di tu ekdom kekrang se green color sing tongshu chama rok bangkhe tui rok moila haing tong haipana chini oro mane tui to use khaije ya oro tu kuya gi kyo gana tongai rok tu ko boya ta chini oro dak tu kunai rok kre tu use rok khaije ya Abu bahasa pukul rogo tu kunai rok sekeri ke use khainai rok sekeri ke agi ke to pukul mamang se hai ada ba agi cerai frunung mani pukul mang mani bo huwa tu ko ri shuwa ge jingyang ke mane tam chanai jingyang ke kise jaga hase do tuilom ke ba ekdom mar ke tuilomo tui rong ni khe asuk angko kari ta mane crisis kari chinoro overflow call mang sakaile 24/7 tui shape na nang bo apne pi phai tong nong funuk na na chung mani ang chini yang ni views rok nai thongai thok jaga rok ambi se karen chikre chungo sakang se phai mani mya salsa se tong mani ba te salsa chanai tong khe ba tagle karen rok botong ba battery rok botong bang ba phunu ke mang khamta hangke jeng tam hinai phai ma se usakang go se phayo do ke mia salja tongma se yang thangsuka yang yong songar rogo dadu songar rogo mane thango bolte tam hinai srapcha iko bobo ma thangya ko blang ke srapsa bon tlang kha amte ke no time like kham ke aboro block khai no no funung la hine agen chimino wan chuk jak tong ma se abose khai se malia battery bokari hinge ba kapal hanya ke no mane jingyang ni views rok aboro to lai pe be kha da ba angka abo phun ya pa no jingyang mane tam tong hai no ko par rong ni jaga nai thogrok ta views bol de ta tam ba par ro je tong mani kam ti rong ta ke phunuk to mang khamon te salsu sangni lok tong ke tu tong li ang ke ba mi usakang phai ma mi salsa tong kha mi bo karing kari ke tini khe to thang na sunai tong ka thang sinai singke ba tini bo tam sanai res kari dura duri ke bhai ke lek phunung man sini ba ha ta next time 5 rupees sure phunuk nai para rogo ma tong ya ma phai amang sing ni tong sun ke phunuk se mali atai ko amte na ko Baba ka ang go ado gutom. Kang ka tui kom tong manita winter ro tui ran manim te tak to wati rok phai kang ke ba tui te sang ko kha tui bang khe aman je ya jal ti chikon rok bai jal koto rok bai yes ke ini kheto ani bua sama boti kisha komika nia wang biti cha khado abo antibiotic cha khata mani thani already no tong mani bahano charika bua samani busuke bua shaka ayang go ani ayang yang left side to tolani wakhuma bua
aja na nai ma bagai de shaka tam bong kha ban bagun chao hin chao baroke ani bua nai nei mani ta nong na tang chaka usakang ang pia bo chukja uya go pia bo chukja bua bo chao ke yang sai to mang no yang debra o mamang no duita ke takhe to tesha bua chao ro kham ka ya chuk ma bo te kisang ko kham ke takhe te kisha ko ro bo sai mang ka afu ke thui thai mai mani muktri to lai tongo muktri lai tong phano tam sanai chai de man thui tongo thui to tong phano tam hinai agi ke manang thuke buddhi chai de man thuke ekdom sense kri hai ekdom muktri aske thango tao buleng li ro thoman yang ke obua sapro ke thuka ke mane muktri to lai tongo hapano muktri u tam sanai boi jemon chaya de ba like operation ro khai ke anesthesia ro pri khang ke thung ko muktri lai tong phano sense tong ma hai ko ampi hai li tong ta bor sai tong ma hai mane ang khe jutun sai ma no tam ni tong mukum jak ampi hai ampi ke muktri thangon ne bua samani bara kosto je sajang nai ro khe to sai man na bua ta pun কিছু sai tong kha ta phana bo mani bier khai manota soi manota kosto asudun kongya ta I koen wa ma khana tong to phune kan yang sai do yang ong ko ya ko baba lungtang juta kai tong ha mi tong juta kai no hai bliang khulok tong ta chungui tong to besara jungna hona bagai kosto khaiman tongka haiban bone kosto khaiusi baba norok to chukang chini wak fam nuk mang khana aboro boagi transferring yasani bo mangsi jot to khayo adari wo daily no clean khayo tukuru ek din kare je bobong ne manem te tukuriya poriskar khaya daily khayo te আর রগো কারেন্ট নি প্রবলেম রং কে সিমসে ও খাইমি আর রং তা একদম হার্ড ওয়ার্কিং না ইয়াঙ্গা সক উমা ঠিক আছে তবে ইয়া তো খবা খাতা খাবা থালা নাই তো আমার সোনা দিয়ে খাবা ঠিক আছে তালা নাই খায় ক্যামেরা ও সোনা সিনে দাও না খাবা করা আওয়াজ মাখে Blai ni bagai singo do, engke jeng ayang go teka sepukro thana nai tong yong no pura hona nang go boga pani ke yang singo talang ke yang go ke asuk maliyo kunu bi wan busmang khayang go no nai ntu ta ang pukro teka sepukro thangai tong ta cha ayang go jang tari nai ni Iko ayang go thasing rama jago khe suk mangkha yang go khe suk manu mai gna nang khabla motamuti subu ma yang ya top te brom nai phuta iko norong na samani yang go kheto hinai Ayo cini yang kamu cuma upload roman yang tolong, tak kemas malia. Kau yang kau laman huri tu, yang kau tu ke, ampra bazar thang mani lama. Narok kena kasih do, kau ampra bazar, yang kau ta, yang tu kau ampra bazar thang kau abu ke lama, nuhuri tu. Jenuh mani nur hapung rok ayang abona lama pamjan phursa kana camera
camera hamia I kona di thasing rama ja ke skere mo aisha puro romani ang nong no blog of numani o jaga rom phaimani ta oro khe tongo to hino aro khe kun kri na kisha semanu no funok mani ang asa bukishe ya ta bolan tulane ki kishan manuta rogrom ba kha noga ship wati su phai ko ngi tong kha sengke tabukhe a shaile nei ang shailai baba ba shailai ke mas shailai alkhe a shaile lang shinai I kosuk amang kha total अब से आज मनाई के परेशान हो गए माँ से दे मांग नहीं आ कथांग ता तियो चों तो नहीं खा दिख सा इको सुख मांग खा मोटा मोटी मांग खबला कबंग मनो कोटो कोटो ठीक से थांग कर लब ले अब Bác A xài lấy này chừng Gelas tentang kita tujuan sama TV itu. Kami nak tiap hari kita ambil pukul pagi ni. Ya. Sekali sekali. Oh pagi tu mau sih. Sekali tu. Kalau kita sama ada kalau apa wasit kita kalau boleh. Boleh boleh tu. Kita boleh lah. Kalau salah dia nunggu tu boleh. Kalau kita kan boleh lah. Mau ya cepat tu. Chừng tạ bốc á suy tổng này á mà á xài mà này thú liệu mà hay chỉ xài lấy chúa ở bị chi xí ní tạp được ta nó sống nhật đó thì nó có cả cái nó có tôi làm cái không nắp bố không cái ta nắp bố và hẳn cái xài xí này ta nó tạp đi cái chi bèo ơi ta làm khẳng cái nó sống cho nó được mà làm đôi bó khổ ơi á khổ cái chi thì cái bà hay mà đỏ lại xúc à
tabuk nau sopai kha len suka hage tinin vlog am sungong shinai please subscribe kena tapok si te shimara next vlog bye.